barato ug monthly pero near RFO na. Tunga sa Davao City. For only 25,000 pesos, pwede na ka maka-invest diri sa Aeon Blue, Davao City. Namoy duha ka option. Naa sila pre-selling o naabot sila near RFO unit. For your reservation, i-message lang si Dabawenyong Realtor para ma-assist mo diri sa Aeon Tower kay naa diri ang atong reservation ug ang ato ang showroom. Makita ninyo ang actual kung unsa ka gwapo ang ilahang mga rooms. Again, my name is Kenny John Lupiza, your Dabawenyong Realtor, anything about real estate.